Mudder, kumm doch weg. Is ja goot, ik bün al weg. Moin, dor bün ik wedder. Ik heff Helena Andresen mitbröcht. Oh, Fru Becker, Se sünd ja jümmer noch dor. Tim, dat is Helena. Ik heff di von ehr vertellt. Se inszeneert dat Stück. Helena, dat is Tim. Un sien Mudder, Fru Becker. Tim, ik heff ja so veel von di vertellt. Dor wull ik di geern Minschenskind, ja. Silvi hett mi ja vertellt, wo du op Draht büst un wo prima du allens mitmaken kannst, för een, de nich richtig kieken kann. Prinzessin, wull ik ok so nömen. Ja, kloor. Silvi hett mi ja vertellt, dat du dorüm överhaupt keen Komplexen hest. Fru Andersen, mien Söhn kann allerbest hören. Entschuldigung. Dat passeert mi faken. De mehrsten Lüüd denkt, ene blind is, is ok harthörig. Doch, wi kunnen nich beter hören as wi all tohoop. Kann ik mi wat anbeden? Nee, danke, wi hebbt al eten. Aver en Tass Koffie wöör ik nich afsnauen, wenn dat nich to veel is, Helena. Geern. Hier hett een mit Eten op sien Hööft, Silvi. Tim, dat deit mi leed. Is al goot. Dor hest du dat nu wedder. Dat is typisch för mi. Ik heff dat eenfach vergeten. Laat vörspreken. Dor weren wi noch bi Helena un hebbt en beten fiert. Na ja, dor hebbt wi 'ne ganze Buddel Schampus oder jichtens so wat utdrunken. Dat weer Lambrusco. Dat heet, du hest de Rull? Ja un nee. Ik speel nich de Fru. Wat denn anners? De Sekretärsch. Is en lütte Rull, aver ik heff en goden Optritt. Silvi hett ganz fantastisch vörsproken. Mann, ik weer richtig stolt op ehr. Mann, wat weer ik hibbelig. Nich wegen dat Vörspreken. Nee, stell di vör, ik mutt vull un ganz nakelt dor baven stahn. Oh, Entschuldigung, ik heff en Tass twei maakt. Kann ik Se wat helpen? Nee, schönen Dank, se is al twei. Ja. Wokeen will denn nu Koffie? Ik nich. Ik ok nich. Worüm mutt Silvi bi't Vörspreken nakelt sien? Wiel dat in dat Stück temlich nakelt togeiht. Un denn müssen wi natürlich ok den Korpus von de Schauspelers sehn. Dat visuelle Beleevnis is hier enorm wichtig. Ik glööv, Se stöört dat nich, wenn ik dor so free rut över snacken do? Överhaupt nich. Wo harrn Se geern Ehren Koffie, Fru Andersen? Andresen. Swatte. Ik glööv, mi kann nüms mehr naseggen. Ik weer prüde. Hett dat am Enn een versöcht? Liekers, toeerst hett mi de Vörstellung, ik schall mi vull un ganz uttrecken, richtig toseggt. Aver dor weren 40, 50 Schauspelers, all nakelt. Un ik weer de eenzigste, de dor noch wat an harr. Ik meen, wo harrn Se sik dor föhlt? Overdressed. De Dichter, de Produzent un ik, wi mööt den helen Kraam smieten. Un wi lütten uns al de Kopp. Aver as Silvi denn nakelt rinkeem, dor weren wi uns glieks enig, dat se för de Hauptrull nich in Fraag keem. Seggt Se mi bitte, Fru Andersen, gifft dat in dat Stück ok en Handlung oder weer dat to veel verlangt? Ja, en ganz dramatische sogor. Ik starv an't Enn. An Lungenentzündung. Un dat warrt sowieso en ganz grandiose Szene. In so wat bün ik eenfach genial. Also, Silvi, Licht op de Bühn un starvt an en Överdosis Heroin. Se kämpft gegen den Dood un se robbt sik op den Rüch över de hele Bühn. Un dorbi schreet se jümmer een Woort. Jümmer un jümmer wedder een Woort. Wat för en Woort? Musst du dat unbedingt fragen? Also, ik weet nich, wat ik dat hier so seggen kann.